lamsugo khajani takukdei bukuk sungno phadi sing elamba kathani kok tangsa tangni khana lainai mathai sima kotoma kahamni rem chibani tang chini simi tang noi si jora oro kok bokhorok sijak tongo tamo borok no hamya khlai phadi sing khana lainai afro jisu lokono bini thani ringi hai hinai shaka o kokno khobo khanadi sibo sidi bukhuko hapnai abutei manui borokno hamya khlai mania bukhuktei ongkhonai se bono hamya khlaio hake bini sagri rok bini thani phai hai hinai shaka nung samani a kok bai pharisai rok kha nangjakmani nung saoida man Jisu hai hinai shaka jokna hani apha kaimani bufang yakhe jottono phuisa jakbainai pharisai rokni bagui tawanadi borok wngkha mokol nugya bokhorok mokol nugya no yak toloi tuikhe khoroknui no hakoro plum saklainai arung thomano sabai sadi hinai pitor sachakha Jisu borok no hai hinai shaka norok tabuk soda boni silai butwa gjakho norok ramai manya kho diba mungsasuk phano borok ni bukhugo hapkhe abo bohok bisingo thango hakhe bwsakni ongkhorui thango phia bukhuktui ongkhorui phaimarok aborok bwkha bisingni phaio abotui rokse borok no hamya khlaio tamni hinba borokni bwkha bisingni se wansukma hamyarok ongkhorui phaio abo se borokno borok bwtharuo buitala wngruo waijaruo khogruo kok tatal saruo buni mungui kok hamya saruo omotui rokse borokno hamya khlaio tamokhe yak suyaoi mai chamani abo borokno hamya khlaya kaitoni elamba kathar khanamani jotto khanai tongnai takukte buksungno kaitor hamani kupulung kheri thum amen